就现在这个团队那个团班的不求咱是干玩家了。那么干玩家俩在沟通嘛，跟这个玉树黄款子头发上连着的。Шашын негізі киген киім әдеттегі біздің мына йогурлармен бірдей болады. Сосын кейін кейбіреу мына екі бұрым қояды, арт жағын өріп қояды, содан кейін оған түрлі-түрлі жаңа маталармен қосып шашақтап жаңа шашағын шығарып қояды. Оны киген киім негізі әдеттегі халықтың кигені бірдей. Тұрмысы жеке тұрады ғой. Қарын жүрші, ибан жүрші, бұджанлы жүрші. Елбалашағы 可以去吃可以穿玉女、啊、可以放牧可以放牧这样生活中没有现在这种现实是тұрмыста ешқандай ол қарапайым халықпен бірдей болады дейді. Ол сен үйленеді, жаңа бала шағалы болады, өзінің малы болса малын бағады, өсіп жүре береді. Бірақ та андай бұл жаңа емдейді, ұшықтайды, иә, жүрші егіші жырдың егіші жүрші шүйше әрнешіңжүрсіжтеңір тәңірге жаңағы сыйынуәдіңа编织的收收那个不秋子，不秋子车上的一块子，连这个啥嘛，晚上三个个大哥哥，各个病人呢再把，都有秋烟麻子，那车里都啊这个清车里都把那些秋上怎么个几扎几扎几扎几个，然后把那个年龄这边，这边哦，这样的这边啊那家人的烟的跟个子的，像车上那大根那点不落的，连他俩。Сол ленталардан бір кесе қылып береді, соны үйге алып келіп, жаңағы ауру адам шайға былай салып, кішкене нетіп жасап, болғаннан кейін соны ішеді, соны мейлады. Шушуда жаңағындай гер пайдалана ма, мына тоста? Қаңсайын еш одын неге, шушу неге, неге еуіме, жөәмін еуім неге. Қаңсайын ұшы неге, көрдің күйәні шырдың шырдың фанзали бен, шанзали қорма ұшы. Неге шы бұшы еу, та неге, елші, 有没有专门的一个碗啊盆子啊盆子这样子？哎，那个随便的人插那个碗，洗丢三个搁上就行。就是到哪里就拿一个碗。哎，就是这样。我们不买，是把人家那，是把人家比如拿来打个洗的。啊，我是给我们给给像给的多哎，给的，缺卡子得给得不了嘛？缺卡子，哪儿没？那个是他本身在家。本身带的是吗？他本身带的。我们有专门干的。他的这个工具啊，就是一个去卡子，一个麻。就是捧把这个东西。一个是干在去卡子，另外一个。麻米。麻米是。麻米。就是水油桶。就是加水油桶。оның өзімен бірге алып жүретін нәрсесі біреуі жаңағы қасық, екінші мармий дейді. Мармий деген жаңағы шырақ жағады ғой, ана сармайдан, сол ана шырақдан дейді. Мармий дейді. Шырақдан мынадай тостағы бола ма түбінде? Çıraklar ne ki marmi işi iyi ben duşu zımız oldu şu şey de onu da. Marmi işi sen ne kadar marmi işi sen ne kadar marmi işi Yuhan ne kadar marmi işi. Şimdi bana sekildi bu dedi. Bu kadar marmi. Çıraktan sekildi o da. Çırak marmi ya da çöla. Çöla. Ha, 这个这个东西随身携带的，这个是吧？啊，他是专门的，他只是每次他都做带上来，他到哪儿进去他就带带上。我们那现在讲为什么没干了，就是。就会后。啊，我们家那个阿斯特啊，那单个别的什么，说阿斯特拿了布莱阿斯特那个单个用来搞。жаңағы сол жылдың ең соңғы күні, яғни ең соңғы жылдың ең соңғы күні, ең бірісі 29 күні не 30 күні сол қытай атқа рангвизи деген. Балалар айтып жатыр. Мен ойлы етон деп. Мен де яны шықы олған жүрт қазақты бар. Хам біздің үйінің кісі ойлы етон күші. А мен бүйзік оғылма бесуін ясады. Адамар деп шықты. Біздің үйінің кісіге жоғары атқа сайланды деген. Қытай атқа тұшылар. Мен бүйрік малаға жоғары атың қары мәкен деген.
대하던가 안심. 안심. 아, 안심. 단단 지금 게 아니요 근데 요걸 아득하면 비키면 녹화도 돼. 네가 너저로 손질까 말이. 근데 손질까 말이. 자 손도 수하지. 단단 왜 손자? 사슬할다 호순다다 시끄게 말아. 산다 쟤다. 이제도 손도 안 돼. 왜 또 가야지? 아이 뻑쟁아 말았음 맞다는 두고 이곳이었음 야 간체 말았음 아따른 아이트마? 아이트야 그미긴 무슨 큰 아이트 무슨 맞다 간체 말한 바 소는 이곳이었음 다이 다이샤스음 다이 대비 이곳이었자 아이트 이곳이었음 말았음 아이트 아이트 이자오션 인생이 기타 쓰지 쇼쇼 하면 요거는 좀 말할 게 있는 게 아하 근데 뭐 요거 아따른 마신데 아하 금? 마신 데렉? 마신 Ермашин. Ермашин. Хэр атка аньсын деген. А. Ана. Мобала. Ина. Югратта. Киши баласы го. А, юграт жок. Юграт югратла деп. Мага аньсын деген. А. Ким деген? Югратта. А, кытайша аты жагар. Аньзуп. Югратта. Аньзуфин. Аньюфин. Аньюфин деген. Айфун. Мен бүйзі көгілді бар ұлған бар қыз бар. Кіші көгілді бар қыз бар. Ана үлкен баласында бір ұл бір қыз бар екенде, мына кіші ұлында бір қызы бар екен. Бұл айға кіші қызы. Кіші қызы мұна. Көгілді мен бүйзі қыздың қызы. Сонсы қызы. Ойсынза. Қыздың. Үзгі оғылы. Үзгі оғылы. Үшінші қызының ең үлкен ұлы ғой. Сақанмен нағыз деп. Қыса бұл ауыт болында ғой. Тәтті қыз. Юма. Не? Не? Юми тәтті қыз. Жүрі кәйді шағы қа. Шағы. Тәтті қыз. Тәтті қыз. Үшін әсі құшы ұлы баны. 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 所有的他所以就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 他
сосында неменемен, сонымен сол артынан некелендік. Одан кейін барлығы өз көре бастады. Ала ұлттық киімімізді шешуге тура келді. Сонымен қысқа киімдер киетін болды. Дейді ол кісі. Құда түсіп па жоқ өздері үйленді? Жоқ, өзіміз үйленді, сонымен артынан құда түсіп. Жүршіңіз, жақында шоқ өзі әнтегі үйгі ұзылды негізді, не жүмін, қанқын қаншы жақында. Мәйқсіға үйгі ұзылды жаңды үйгі бұте ұзылды. Не, сүйден шоқшаң еттің талды үйлі қашан. Лешан қажын кіне күнбі қашын. Сол саптасты бөлтті Саманды жегі Руго ю арызы Тазу Жегі идай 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 Ваша Руго мэй ю Руфа жүр Жегі Жегі дам На Юго ю Шой шо хама гей Жегі Жечуан Оғыл кісі оғыл ға чанла ғапын Оғыл ю кісі Яқынның малалар ға Чанла мақын Оғыл ай ұп боса жив Ама артында жив Баласық дейді түрмі үйлі. Қаша үйлі? Зымы таң саманды.
他这 қалтырап соң дірілдеп қалтырап соның кейін сүйткеннен кейін жаңағы әкесі ана көп нәрселерді тапсырып береді дейді ана дереу саман болады содан кейін жаңағы елші болғаннан кейін өзі де елші болып жүре береді анау үлкен елші анау кішкене елші болып ары қарай манго панжер ойнағо сенді хелго андана жүшіп ломақ дейго тазмақ дейго анда қойнас атқа мініп бұлар кісілер жей ала ма атпен ойнайтын ойын бар ма чиманегі шижен туй тую чима шажа оны жоғырмайы оны жүжек апа сайма сайма ма жүжек апа ика сайма хуе жүжек апа сыши ма обо нема апа юа біз содан кейін оба тігу сосын кейін жаңағы неме жарыс ат бәйгесін жасайтынбыз бәйгені бәйге аттары қандай осы монғолаттар ма жоқ кәдімгі осы ұйғыр ма кәдімгі аттар ма өздерінің аттары шығар немене чили мажуши пинжуши немен негізгі аттарымыз сол тегінде батыстан келген кезде бірге алып келгенбіз дейді ол аттардың атын арғымақ деп атаймыз дейді бұл жердің атының ерекшелігі жорға өте көп дейді жорға көп жорға шығады дейді а ибан жүші көзі хыңгауды ма қайшы көз даушы жұңдың жұңдыңды кімдегі мұңғу машы иә чихан ибен май зума жорға жорға дейдіжорға тамын ибен зума арғымақ дейді ана жаңағы арғымақ иә сенсежігі мажи хуншо гбди мажи хуншо юаленеюшуд жорға ма жорға бір атым бар жорға дейді қа көруге бола ма жайлау қыстауда дейді шаруа не шаруамен айналысады былай дейді анау малымыз сол жақта балаларымыз бағады қыстауда болады өзіміз осында тұрамыз қысқы жұрт қысқы жұртын қалай деп атайды қысқы жұрт деп атайды екен қыстауда қысқы юрт мынау жорға жарыс болғанда қанша ат қатысады сайма иванжу санжа тошап ма неге оқсамай тойдың үлкен кішілігіне жаңағы соған байланысты
Бәйгенің алдында біздерде мәшіне тұрсыздан не тігедік? Қадайға деймен кейш мәне? Бұзы жан ба? Неге бұй я? Бұй я. Енен ен де бұй я. Юсуғы көче. Юсуғы көке бейімензі көйгі мағанзы. Көйі бұл чайамхин жу. Жүрі дейгі хұн. Жүрмігі. Өлен тоқсы мәді? Үйінен көке. 一般像六月的后嘛，这个以前的亏钱。那古代可能就给的第一名就给的东西是多的是吧？古代时候啥嘛？个家古代时候就挂这个红啊，那时候这个马子包子的，这个这个卡大，这个卡大就是那个。去年我到那个马去，那个全县这个三八红，马去不是有金矿不得红嘛？一等奖给六万块。是吧？ енді оқсанбайды дейді, әр жылға ат жарыс. Байлар көп береді, мысалы 60 миллионға шектейін береді дейді жаңа. Былтыр бір жерде біреу. Жорға жарыс дейді? Иә, жорға жарыс дейді. Сосын бүгін енді әдетте ақша береді кейбіреулер. Енді арақ па, бір нәрселер сауғалар па, сонда солай болады. Ат береді дейді. Ұзақ жолға жарысатын болса. Ер тоқым жоқ, маңызға ер тоқым. Маңызы. Маңызы. Маңызы немесе ұшуа? Езер. Езер шыла? Езер. Оның жау ер. Атызер. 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 Тамы тұңбы үйгір хаты мәл. Емел. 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 Емел деген екен. Емел деген ала шығыстың үйгірлары, жаңа шығыс жақтағы үйгірлар емел дейді. Ер тоқым дейді. Ер тоқым.主要是，主要是传统嘛，就是主要是后面慢慢再加起来的时候有这个。那个哪能？啊，竹马和崩马，没有路就崩马。崩马崩马也得比赛，竹马竹马也得。现在主要这个。你看我这个，竹马大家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 
经历，有这么长的，就是它距离，啊，就是、你们这个地方那个是有多少公里？现在是运动会上下雨的，啊，就是上几千年那个，哦，就是几千年，几千年，就是几千年，就是三四千年。三千多这个，五千多这个，像这种地方，那个长方没有，以前好像没有这种，以前长没长不长就贵的，现在开始好像有。现在这些门面的，这里面这个人是说那个叫什么？叫别是门啊，这个是说的，门说的。这边说的是。不，喇嘛的东西了，喇嘛的阿顿。也用广告什么？喇嘛的阿顿的。从啥时候说的？不是说的。啥时候的阿顿？搬迁。也可以说搬迁来日的呢，啊，搬迁来日的，搬迁来日的呢。从别克里嘛，你搬迁来日的呢是脏话说的，蒙族，哦，有会儿说的，搬迁来日蒙族，蒙族嘛，就是蒙族嘛，对吗？阿布那山那个叫啥？阿诺塔马塔那个族，蒙族。О, тамақтар бір жиделер, бірдемелер қойып көтті. Алма да қойып көтті. Енді сол құдайларыны қойып, бұлар негізіне. Тәңірі. Е. Та жүрсі, неменшен мұл жұмын жүрсі, та еңгайшы жүрсі, тұң жүр еңші ұшы ба? А, жүрсі. Тілектілей ма? Дінді көсемдер қой, рухани көсемдер. Рухани көсем. Е, дінді көсемдер. Соған арнайды ғой енді. Е, соған арнап қойып, сол бұл қайтыс болғаннан кейін тамақтарды қойып жаңағы. Ана чырақ жақ бөлді осы аруағына бақшы. Бізде енді Құран оқимыз мысалы мұсылманда аруағына бақшы. Шүхәрілерді осылай бар. Есенде ол хаштаңның әлігдейла. Хасар қалысы бөбір жүмейін сұна. Қапалы қаштыды. Ардыны барғала бұқсылайды лағы. Қаштағы ойтаның дұрсыздерге бар әрі таппаға ойға келген. Ана шыңхала қойтан еп бұқала қолып бақшып тұр. Құнып бақшып тұр. Анда қорылады. Жейханнағандан соңына ам негелі негелі бұқсылерін бәрі дейін қалып. Жейханнаған.
生活的汉子了。很辛苦吗？还是挣那个的了，不多的了。我在去丢丢的了，没能开，没拉拉，那就是个，十里去的干嘛？那时候是十里去。啊，不料我那时个是了，那个的是了嘛，我比如去那个了，那里是还是挣了。Со дөнде сүйде шықтап па. Малалар торға барғанда малаларының үтті майы. Шыши оп балалар, шыңғаға қақуай қалып. Анда қолып па. Шытың жейханнаға вғыня, вғысанян қаткенде ла. Ам ба Аллахтыларының қарынды үйімді. Мұнда негілге өтуде, тақасыр өтуде күчікте бөлінің өйін ақсанда мұнда. Onda ağır tümal mal kalır bucağdan işte. Mağın da mağın da zügal kalır yol. Barmesinde mal tarı, barmesinde yok tarı. Barmesi barbar tihim atır. Oldur deyimi, iki karşılaş bağlan mal tarı. Oyun mal tarı, barmesinde nimi mal yok. Ola oldu oğlum, nimi kalır yok. Ha, nimi mal yok kalır, gansı kolu. Bu da kısıtına. Torla mektesi, çımık depa çımık deştu. Mektesi lazım. Құны бам жақын құшты. Құны ба құны құшты. Құғы бәтсе бәне өлімақ. Сыны жүр бейтан қатын қатын. Анақ құны. Тамы үйже сәнжі нен лайды шыма? Қосанды дейін жүрші. Бұршын қаны үйзірге. Үзен бізе өтсі әдің ма. Яқына дұршы сау қайдзі ма. Ана жүрші дозы сиқы жүр. Мән, үйгі жүрдің дейін. 那是三十四十年，三十年的，三十年的，这又说是他，这边的这六六的这种，三六年三五年这个人啊，嗯，然后六六的三十四都，他有这个是有套房的嘛，但是在实在是比较不来的情况下，他也有这个，嗯，多一点的或者是长一点长一点的这种情况也都有，嗯，是，也就是说。 30-35-30-35-30-дан бастап, сол қазақтар осы жерге ақырып келді дейді. Сосын кейін олар тұрақтап тұрған жоқ. Тұрақтап тұрмаған мен біз солай осылай бізден басып өтіп кетті. Сол кезде мен 10 жастағы бала едім дейді. Енді олар енді өздерінің малы болмағаннан кейін, содан кейін кей кездерде ұрлады, кей кездерде жаңағы біреуді тартып алады. Сөйтіп-сөйтіп осыдан былай қарай өтті. Бұлардағы біздегі секілді қой бақса, қой бақса жылдым емес, бұлар өзі төрт бұл бәр болады. Жаңағы қой болады, соны сүйірі болады, оны сүйірі болады, оны сүйірі болады, оны сүйірі болады. Бұлама шаншады шығып, үйчәлі мұйы бағы, балларында. Не, арзы туза жиліпан құнзы бар, ба? Сөзден бұл шығып, мұмы. Әрлі қосында сол осы ауылда сол жер егет жаңа. Мал мен айланыстап. Егін егет? Иә. Мамандығы жоқ ба? Енді мамандығы сол мал жоқ. Не, оқу, не оқу бітірген де? Жоқ, қандай болсын мал жоқ. Мектеп бітірген ғой деймін. Мектеп. Орта мектеп дейді ме? Бұл не дейді? Орта мектеп дейді. Қанша класс болады сонда? Орта мектеп 10 класс. Қазір 12 класс. Шензаші шағын ема. Жұмыс қауын. 12年，原来是十年。我们是十年。我们上的时候九年。啊，哟，行。底下的时候更多。都是十年。我好像上了十年。我们就是，还是我那个时候过来过年。不，我们是我刚刚在的，我们是九年，整整九年，我说。是，我刚刚。那今天我们那么多。我靠，啊哈，你们搞的也是吧？初中。啊，初中，不是，现在你去给他去听了。 大哥也是初中高中，大哥没上过学啊，没上过。我是我的村里的书记，嗯，啊，不是那是，啊，我们这边是武汉的，讲。
сіздер айтқанда бұрынғы совет союзының сөзін айтқан секілді қайып білмеймін бай шыңыз шу шу таңды дауды іші жүші үйдің жейсі шушу та жушу ба та юрдамы юзга жу ертіді ега қодуң не ега қодуң дейді одыға шушу ма шушу маңдырсы деген жушу барыға жушу қызып шу күдіна оң хүнзілі жаң рәху ба та нендзин хүнзілі рәху жіне ба рәху ба та дұңсы сұң шутсы юрдыр та е самян та қодуң немен та юзы сан юрдыр жүрдір қодуң дыңға қодуң дедіға меншін дейді ега шушу шушу маңдырсы шушу деген жаңағы саманың бір түрлі қимылы жаңағы діни қимылы сол бұл қимыл көптеген нәрселерден құралады жаңағы жаңағы мал союдан бастап отырып оны сыртқа апарып тастағанға шектегенге соның бүкіл жалпы атын сол жаңағы шушу деп атайды дейді ғой сонда ол құрбандық құрбандық сонда бір құрбандық тәңірге арнау тәңірге арнау ма ойда жүрші жігіт тәңір тәңірге тәңірге ла ол жақсы болған андай қылай ерте емес осы мына кәрсе мынандайса тасқай дедіге жаля пинға жүдіңа юка шашсыңа нымы қазады тіге құн жүзіжі ба қайшы ол дейі сыфарды де жүрші неге черина сол жаңағы бір үйде мысалы жаңағы ауру сырқау көбейіп кеткенде жаңағындай қимыл неметіп соны барлығын сол шығарып тастайды соны аластау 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 құрбандық шалып аластау ғой сол үйдегі пәле қаланың барлығы сонымен бірге кетсін деп шығарып тастайды ғой вот енді вот дейсі жай деген жоқ жерде оқжан нағым дегендерде бір елордаға айтыпады оқия оқия неге жебе бұрындығанымен қоса жебе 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 жен тутузы садақтың жебесі не дейді жен тутузы жоқ оқия деп айтады екен де сонда мен қазір сиып алыңыз тоқтатыңыз мен сізге бір нәрсе түсіндірейін бұл бір немесе ана садақ садақпен қосқан кезде оқия дейді мына жер гунжияші бар оқия деген не деп айтады деп сарыуғыша айтсын да енді соның қалай соның мағынасы югухуа жоші оқия неге исі мына неге уйгуй китайшой шақа ма югурудың бұл оқия қарасыңға оқия де қарасыңға оқ дейік деп ұлар еді ол югур сөзудің бәрі югур сөздердің бәрі ченденіга чендзі жүрға я шакух деніга жека оқ зыдан деге зыдан дейсі джоң неге джоң жиенде неге дұңшына жешо женшо неге қорамсақ зыта дей ма үшті дегенді зыта деген ол қытайша қытайша сөз зыдан деген сөз бүгін садақ жоқ келеді деп отыр ғой садақ жоқ ламы жеуде садақ оны қойсаң неге жоқ садақ оның ба неге гуң жоқ садақ садақ неге жоқ жебе қойшы оқ нақ неге фаңзы дәрі неге дұмшы хумя неге жоқ қорамсақ бекте деген сөзді не деп айтады бекте деген сөзді гоу төбеде төбеде деген төбемізде биікте деген сөзді не деп айтады тяньшаньшы гого тяньшань жи хуазыңшы ғой деген үрлек теңгір үрлек теңгір да сөйтіп айтады дейді де үрлі үрлі өрлі өрлі жоқ өрде жоғарыда өрде жоқ өрлік өрлік теңгір дейді теңгір үзі деп айтса қалай болады үзе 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 шешім иса үзе үрлік а үзе үзе үзек үзек үзе үстінде деген үзе ма қашан үзесінде үзесінде бар ма үзесінде шым иса дешінің үзесінде төбенің үзесінде таудың төбесінде таудың үстінде деген сөз бар ондай сөз бар дейді мысалы ана телевизордың үстінде үзесінде деп айтады үзесінде үзесінде деген сөз уже үстінде деген үстінде деген сөз болады миу неге үзесінде үзесінде жоғарыда яққамыз аспанға аспан тәңірге табыну үшін яққа бітірген дейді екен яққа бітірген иә яққа бітірген деген сол жаңағы тәңірге табынудың бір түрі иә жаңағы көк тәңіріне табынудың шамандық рәсімі ғой енді қоля жүріне жүріне фыңзы иярды неге жоқ қамбежжмейла қамбежмына қам жүрші қам жеген сыр ингайшы
함기에서 타지에서 넘어서 다들 승산일래 이거부터 타요. 한스 진짜 흥미적입니다. Аренда болғанда не берген ғой, былай тайт. Малым бағат сол. Жансың баласы. Иә, қоя қалды. Ма, немге то неге сәр, үйе де шондан жүр жоғаны. Хроди. Осы бұта жоқ қой, бұта аңға жоқ. Хроди. О, ана қыз беге. Я, на мы шоме. Сейчас я тебе говорю. Ну, май. И ну, хая суде мая. И ну, тарлагана. Сатру маят. Аня. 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 Аня.
我讲阿方子买汤，阿方子买汤，因为我们阿方子买汤呢，就为大家汤上汤的是，大家内容就是。他这个蒙语单的话，金色全部金色金色不上，他这个巴特塞克的日子是就是，有不带的后嘛，英雄一般的巴特就是英雄，英雄一般的祖玛之间那个青香站的，巴特塞克的日子是就青香站的嘛个。 我讲那么讲，你看马这个去吧。从俺那家，从咱这边读书家，这个，人口的家，俺们这口的家，伊拉怎么从俺们那个，俺们从，从俺这个，结果，说是我们兄弟家，土安这个这个啥个东西，啊，俺们那个啥个。那你自己唱的那首歌呢？啊，啊，我唱的那个，嗯，啊，我唱的那个就是俺们，俺我的习惯的，俺们这个。
енді қазір мынау жаңа жыл болды ғой, соған сол кезде айтылатын бір енді өзі бір туыс туғандар бас қосқан кезде соларды жырлап былай сол туыс туғанның берекесін содан жаңа бір біріне деген сағынышын бір жыл ішінде сол кездерде айтылатын бір енді бір көнеден келе жатқан ескі қалған дейді ғой. Біз мына алыстан бауырлар келіп жатқанын сезіп отыр ғой. Соны алыс бауырлар соған арнап айтқан ғой. Өнер адамдары, ғылым адамдары бар ма екен?我也没留什么个姨妈讲的，那么多。那这边啥啥啥啥嘛？给师姐，你说单独的错了啊？哦，没事，再见啊。再见吧。那各位你们，好好学啊，一会儿去我们看看。好好学。好好学。好好学。